Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Alexandra Atalita. Ta kere nos mes ta kòrda Alexandra Atalita. Na 2018 el a partisipá na Miss Universe Kòrsou, el a sali promé finalista. I awor e ke ta bezig ku un proyekto masha interesante mes na Hulanda, ta duna e posibilidat na e hóbennan, e damanan na Hulanda, nos yunan di tera ku tambe ke partisipá na un sertamen. Alexandra bon bini. Bon bini. Bo bisa pa mi, si mi nos bisa tur kos di bon, si mi na gana na bo. Pero bo bisa un fout si. Kual nan? Bo bisa mi a partisipá na 2018 na Miss Universe. 2018. No, 2018 mi tabata Miss Earth Curaçao. Ah, Miss Earth Curaçao. Bo a partisipá na 2021. Si. Kore si, mi korigí asina. 2021 bo bai Miss Universe Curaçao. Si. Anto 2018 bo tabata Miss Earth Curaçao. Si. Ok. Bo a nase, bo a gusta semper asuntu di modelahe ku moda ku beyesa? Sí, no, ègt fe dia mi ta chikitu, mi ta kere tambe dor ku mi mama tabata un designer, dus semper bo sa nos ta wak tur e sertamennan di Miss Venezuela, Miss USA, Miss Kòrsou tambe souiso. Anto no, esei a ègt bo sa lanta ku mi, dus mi di no, un dia lo mi tin gana di bai pa Miss, dus mi a logra hasi esei tambe. Sí, anto kon bo a kuminsá? Ki ta kual tabata e momento ku ègt bo a drenta den e arena aki? Di mis, lo mi bisa eigenlijk, wak e soño semper ta tei. Anto ku mi 13 aña mi a kuminsá modelá, dus ègt bo sa siña konosé ègt e mundu di beyesa, kon pa resaltá e pañanan, keseinan, siña make-up, dus ègt tur e kosnan ku un mes mester. Pero ya, mi a focus mas tantu riba mundu di modelahe, dus akinan bo no ta papia, bo sa ta gewoon mustra bo ta mustra paña. Ora mi a bai biba Hulanda, op gegeven moment mi di, bo sa, ainda mi tin e soño pa bai Miss Kòrsou. Dus kon lo ta bes esei? Mi mester di eksperensia, bo sa, mi mester siña papia dilanti un stage, bo sa, hasi algu ku mi tambe ta kere den dje, bo sa, mi no e focus si kesenan. Dus asina mi a partisipá na mi promé sertamen na Miss Beauty of Noord Brabant, pasobra mi tabata biba na Breda. Anto asina mi a drenta mi promé sertamen, sali promé finalista. Despues Kòrsou a yama mi a bisa mi, hey, lo bo tin gana di representá Kòrsou na Filipinas, na Miss Earth. Dus mi di, ok, great, let's go. Anto asina mi a sigui bai den dje te mi a yega Miss Kòrsou tambe. Ta un diferensia hopi grandi pa bo kanda riba un pasarela modelá anto ku bo kanda riba un pasarela den forma di un mes. Sí, sigur. Pasobra einan bo tin ku papia. Ya. Ba bai train, ba kon kon ba hasi esei, pasobra segun mi e tin un drempel einan. Ya, un drempel hopi grandi. Hopi grandi. Hopi grandi. Ami mes wak, mi ta tin te ainda ansiedat. Dus pa mi e tabata ègt un, como lo bisa koe? Ya, bo mente bo tin ku ègt bisa, ok, no, bo tin ku pasa e drèmpel aki, bo tin ku papia dilanti hende, bisa bo opinion tambe, kiko abo ta pensa. Anto esei a tuma ègt hopi, pero hopi training, lokual ku mi mes a hasi, por ehèmpel, temporada di Miss Kòrsou, mi tabata traha vlogs. Promé, I found that so scary. Pero dor di traha vlogs, bo ta papia ku e camera, bo ta kuminsá artikulá un tiki mas mihó. Anto bo bo ta gewoon put yourself out of the comfort zone. Dus mi ta kere esei a ègt yuda mi tambe den e Esei a trayekto. yuda bo, si, pasobra ta manera ku bo ta papiando eigenlijk bo no spil bo dilanti, pero despues komo tur vlog ta bo mes por wak e bèk, anto perfekshoná kiko bo hasi bon, kiko bo no hasi bon, anto pa e ta mihó e otro bia. Si. Sí. Wow, increíbel. Bo, bo tin promé ku nos bai na e parti di e, um, e elekshon e Miss Universe Netherlands, ku nos ku ta mi ta top awor aki nos nos e damesnan di nos ku ta biba na Hulanda ma komo di nan reakshon ta inmenso, promé ku nos yega na esei. Bo mes tin kuantu aña na Hulanda? Uf, mi ta bayendo pa 13 aña awor aki. 13 aña bo tin 13 aña. Sí, bo a studia na Hulanda i bo a keda biba Hulanda? Sí, mi a bai studia ku Toevallig mas di net 19 aña, m'a bai e siguiente dia m'a bai Hulanda, m'a studia Media and Entertainment Management, eigenlijk mi kier a bira producer, mi sa traha pelicula asina, pero awor mi ta traha den marketing anto social media. No, anto ya, awor ki m'a casa tambe dus m'a kere na nan. I dan, na awor ki definitivamente bo no bin Kòrsou por lo pronto. Lo mi bin bek si, pero Pa ora ki mi ta kere banda si. Bo ta kere banda nan? Si. Si. Ban papia over di e Miss Universe Netherlands. Kon bin ba bin riba e idea pa bin ku e pa bo sa pa bo involvi nos hobennan, nos e damasnan, pasobra no nesesariamente bo mester ègt hoben hoben, e damasnan tambe den e sertamen aki. Si. Pues manera mi a bisa na 2018 mi a partisipa na Miss Beauty of Noord Brabant. Anto for di aña pasá eigenlijk e franchise di Miss Universe Netherlands a bai pa Miss Beauty. Anto nan tin provinciale Miss verkiezingen. Ke men bo tin bo Noord Brabant, bo Groningen, bo Miss Zuid Holland. Anto nan ta kòrda ku dia mi a partisipá mi ta. Bo sa, mi ta bisa si, mi ta biba na Breda, weet je, ik ben trots om hier te wonen en studeren en alles, pero ta yu Kòrsou mi ta. Dus tur kos mi tabata hasi, ik ben trotse Curaçaoenaar. Anto kesei den mente nan di, hey, pero eigenlijk nos tin hopi mas di damesnan meunko ku abo ku tambe ke partisipá steken ku nos, pero ya nan ta bisa no, pero mi ta sinti mi un mes Groningen, bo sa, pasobra awor aki mi mes ta biba por ehèmpel na Groningen. Dus nan yama mi, nan di, hey, ki bo ta pensa di e idea aki? Mi di, ok, no, dat is wel leuk, pasobra nos ta orguyoso di kaminda nos ta bini dje, dus nos paisnan, pero alabes ya nos ta biba na Hulanda, dus kon nos ta, bo sa, pone e dosnan huntu. Anto asina nos ta bin eigenlijk ku Miss Universe Dutch Caribbean, ku ta un dertiende traject eigenlijk den Miss Universe Netherlands. Ok, awo kon ku reakshonan ta? Bo sa mi tin ku bisa na prome tur hende manera, huh? Ok, ok. Ta tin un par si ku bo ta bisa negatief, den sentido van hoezo, dikon nos mester tin esei? Pero hopi di nan si ta eigenlijk hopi positief pasobra nan ta mira eigenlijk e ta un acknowledgement di nos hendenan aya na nan pasobra dikon nos no tin mas ta orguyoso di kaminda nos ta bini. Anto esei mi ta haya great. Sigur, nos mester orguyoso di nos ta bini i nos mester por habri nos bos kaminda nos ta pa tur hende sa di unda nos ta. Precies. Anto juist esei mi ta haya great ku nos ta haya e oportunidat pa representa Kaminda nos ta bini, nos islanan aya nan na Hulanda. Sí, sí. I bo ta hañando hopi inskripshon? Sí, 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 sí. No, nos ta full den gang awor aki ku e sertamen. Na desèmber nos ta tin e casting. Nos tin ocho dame ku ta partisipá. Mi tin en total dos di Aruba, sinku di Kòrsou, anto un di Sint Maarten. Oké, nan ta diversifiká tòg. Sí, sí, sí. Solamente Kòrsou so, nan ta. No. E Antillas, e ex Antillas. Sí, sí, sí. Dus voormalige Nederlandse delen eigenlijk mi ta bisa. Sí. No, anto mi ta juist hopi great pasobra bo ta mira nan tur tin bo sa algo en comun en nos tur ta comprende otro tambe. Anto sí mi ta hopi great. Kiko ta e kos ku un dama ku ta bai partisipá na un di e elekshonnan aki tin ku tene kuenta ku e kos di mas importante? E kos di mas importante ta pa ta hopi sigur di bo mes. Pasobra bo ta wòrdu konfrontá ku asina tantu kos. Lo bo no pensa, pasobra bo ta pensa, oh, bo sa ta bunita so bo mester ta. Het draait niet alleen No daarom. ta beyesa so ta konta. No, bo mester ta sabí. Hopi antes no, hopi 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 antes, ya beyesa, pero e kosnan a boltu. Sí, no, awor aki bo mester ta echt un public speaker, bo sa bo tin ku echt para pa lokual ku abo ta kere den dje, bo sa duna bo mening over di kosnan, hendenan ke echt sa ta kiko abo mes ta pensa, dus no mas manera, ah, djis saka un potret bunito kesenan. Kana nechi, no. Hopi mas ke esei. Sí, sí. Antes esei tambe mi ta purba echt geef door tambe na e damesnan. Nos a duna nan empowerment workshops tambe, speeches ku tur eseinan echt pa nan desaroyá nan mes tambe den un manera mas mihó. Sí, sí, sí. Net e punto mi kier a puntra bo. Kiko nan tin ku hasi? Pasobra ya tin tin e beyesanan aki ku ta hopi shy. Osea no ta. Mi mes tabata uno. Bo mes tabata uno. Sí, awor aki no mas. Tin bia, tin bia. Tin bia, depende, depende. Awor kiko nan tin ku hasi, osea pa yuda nan tòg build up, kita un parti di e shy i yuda nan pa e konosementu general, kiko nan tin ku hasi? Ja, e kos, e promé stap ta gewoon kuminsá. Esei, ja, tin un, un, mi no sa komo ta bis'el e bon, pero like do it and do it scared, eigenlijk. Ke men, ni mas ku bo tin miedu, bai hasi el e tòg. Anto, t'esei. Put yourself out there, bo sa sali for di bo comfort zone, keda train, paso e prome bes bo hasi el bo ta pensa oh my God e kos ke bai hopi malu, pero juist bo sa mas ku bo train mas mihor e kos e kos ta bira. Si, pero bo sa mes tambe di organisashon ta yuda nan manera pa bisa bo yuda ku public speaking ku tur eseinan. Bo sa anti yuda tambe ku e parti di e beyesa e e verzorging kon esei tin sosode? Beyesa ku verzorging, nou ja. Make-up, sí. Nan di tene kuenta una persona, segun mi no, ami no kon partisipa, mi a pidi mi yunan por fabor niun no partisipa na un elekshon, so mi tin ki ons partido, mi tin ki ons partido mi banda, pero segun mi ora bo ta eenmaal bo hinka bo mes den un sertamen asina, Ora bo dal un stap pa fui cas, bo mester ta netjes, bo mester ta verzorg. Ta ben cu ta pa cuenta. Bo cara, bo cara por laga di ta poshi make-up riba dje, pero e mester tin ki representabel, of no? No, aki nan no, sigur aki nan na Kòrsou si, mi por sali cas gewoon zo. Pero no, na Hulanda ta val mee, pasobra e ta un pais hopi grandi. Pero no, nos ta siña si ku e damesnan nos tin manera por ehèmpel puntuashon pa styling, ke men bo bai un sponsor visit òf un aktividat bo mester ta nèchi bistí, bo sa ku bo make-up hasí, ya gewoon ègt representabel. Sí, sí. Pa papia di parti di sponsor, einan e situashon pasobra bo a partisipá na Kòrsou tambe na 2021 pa Miss Universe Curaçao, bo ta promé finalista. E siste e e sponsorship einan ta diferente ku akinan? E ta hopi mas fásil ku na Kòrsou? No, ami lo bisa na Kòrsou ta mas fásil. Sí, pasobra na Kòrsou sertamen ta ègt algu ku ta biba ku nos tur. Nos tur ke sa ta kende pa bira e próksimo Miss Kòrsou, pasobra Miss Universe ta ègt un plataforma ku nos ta usa komo pais pa nos pais resaltá aya afonan. Nos sali den top 10, bo sa, Curaçao. Like, esei ta nos promotion moment. Na Hulanda, uf, esei ta hopi mas difícil pasobra e hulandesnan ta hopi nuchter. Dus ami mes m'a focus echt riba antianonan ku ta biba aynan na Hulanda. Bo sa, pasobra mi ta bisa juist awor aki ku nos tin e plataforma grandi di Miss Universe Netherlands, nan tambe por meelift ku nos den e momento aki. Sí, ke men di e ta, e ta, osea, mi, mi ta kere, es pasobra ki ta promé aña ku tin e parti di Antillas tambe den e sertamen. Sí, sí. Den pasado no tabata tin niun, No, aunke den. ku, aunke ku bo ta bota di Antillas, bo ta di Antillas pero e bo ta hulandes tambe, no tabata tin den pasado niun ku a partisipá na e. Ta tin sí, ta tin sí, pero antes nan no tabata hasiel e provincial. Dus awor aki. Awor aki sí. Sí, awor aki sí, ku e organisashon nobo, di Miss Beauty. Korekto. Awor ban papia un tiki over di e elekshon Miss i Miss Universe Netherlands. Awor ki nos ta nos nos ta na februari, kiko ta e next stepnan? Ki dia e elekshon grandi mes ta pa kana yega einan? Sí, bon, kuminsando for di 2 februari eigenlijk nos ta kuminsá ku e finalisnan di provincial. Dus segun mi ta Noord-Holland ta bai kuminsá kaba. Anto kada bes asina nos a saka nos misnan, ke men e provinciale, anto nos nos traject. Di nos mes ta 6 april na Veenendaal. Si. Na unda? Veenendaal. Veenendaal, oké. Veenendaal. Ma nos ta hasi el centraal pasobra nos damesnan ta bini tur kaminda. Si. Si, anto ora segun mi nos elekshon ta esun di e ultimo, anto despues e landelijke traject ta kuminsá kaminda tur e damesnan ta bai huntu eigenlijk pa nan tin e Ja, e landelijke finale ku ta 5 juli. Juli. Na Hilversum, segun mi. Mi no sa ainda si esei ta helemaal rond. Pero eri 5 juli ta eigenlijk e finale di Miss Universe Netherlands. Sí. Anto esei ta bai representa nos na Miss, Miss Universe, yes. Interesante. I e e e kuantu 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 provincial tin? Kuantu total tin ku nos lo bai verwacht na juli pa e elekshon grandi? Wel, sowieso bo tin dus e 12 provinciesnan di Nederland ku nos ta des tres. Des tres, si, des tres. Pero nos tin tambe, segun mi ta di, sun wild cards ku tambe por bai mee. Dus stel je voor, eigenlijk e wild cards nan ta wòrdu selektá a base di, por ehèmpel, hoogste stemmen, meeste inzet voor Stichting Simavi, ku ta e stichting ku nos tambe ta apoyá. Segun mi ta tin Ta tin un par di par di diferente kos. Ke mi dames nan tambe sa hasi van oké si mi traha duru bo sa mi tambe por bai ayanan. Dus stel je voor un beki nos por tin dos dama di Dutch Caribbean ayanan tambe. Tambe. Si. Bosan ta papia di Stichting Simavi bosan tabata tin un run poko di Si. Bosan a hasi den awaseru i sigur mi a hasi den sneu. Si. E kos a sigui normal. Letterlijk nos a lanta meinta Hulanda tabata blanku blanku. Dus tur rond mi, oh my god, nos ta mekana den hilchi den sneeuw. Sí. Pero no, gelukkig si e sol a sali, dus we sa sneeuw, mi melt Sí, sí. Pero tabata hopi frio si. Dus Sí. nos ta sòru tambe pa e damasnan tin regenjas, ku tur eseinan. Nos ta nos ta bisa nan, por fabor, bo sa bisti bo jas ku tur e kosnan, anto no, e damasnan a bin. Nan si, ma wak e portretnan. E regi ya sa dos dia pa boso di show tambe loke bo nan tin bisti no. Precies, si, si, si. Ta hopi importante mi kere un elekshon bo nan ta bai di beyesa un e tin beyesa e ta e parti inteligensia tambe pero nan tin un show loke ku nan tin bisti. Si, exacto. Anto nos ta tin echt mas ku sinku shen mis. Dus di tur provincie samen. Ta participa. Si, si. Boso a logra boso meta? Si, no. Si, nos a logra nos meta. Anto e kos ku mi ta mas orguyoso di dje, nos Como bo sa Dutch Caribbean chikitu cu ocho damas nos a sali gedeelde beste provincie voor de meeste opgehaalde donaties. Ok. Ja. Y banda di e eleccion cu tin 6 di april toch? Si. Eleccion bosan tin mas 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 cosnan cu bosan ta organisando pa cana yega ey no? Wel nos tin diferente actividadnan si cu e damasnan. Ke men por ehempel 2 februari aki nos tin sponsor visits na Kadushi Body Care na Rotterdam. Despues nos ta bai tin un empowerment workshop dos siman despues tambe di Glow and Grow, anto un cocktail workshop tambe. Despues nos ta bai tin mas diferente actividadnan pasobra training tambe ta bai cuminsa pa e anochi final. Nos ta bai tin prejudging tambe, anto despues. e anochi final mes. Sí. Alexander, finalmente, di tur bo envolvimento, bo partisipashonnan den e e elekshonnan aki, kiko pa abo ta e kos ku mas bo a siña? Mas ku mi a siña? Wow! Mi tin ku bisa e tabata ègt un ful di diferente experience tambe, bo sa, komo Miss mes, anto wor ki ta organisá. Mi ta kere e kos ku ta keda mas tantu ku mi ta gewoon wak e desaroyo tambe di e damasnan. Esei ta algu ku ta duna mi asina tantu, ya, mi no por splika e kos ei. Bo sa ta gewoon orguyo tambe di wak nan. Dus esei esei ta ègt algu ku ku ta keda ku mi tambe. Anto esei ta algu ku lo mi ke sigui hasi tambe, gewoon sigui yuda e damasnan pa nan tambe bo sa blossom up anto bira gewoon muhénan self confident. Ku ta orguyoso tambe di kaminda nan ta bini, ken nan ta. Dus esei ta pa mi ta hopi importante. Si. Tòg por ultimo di ki edat pa i ki edat nos a papia di dje den e elekshon? No tin end. No tin, no? No, no. Mi tambe por bai. Si. No, esei si mi ta hopi great. Miss Universe a kita e age limit eigenlijk. Dus ta 18 plus, bo por ta kasá, bo por tin yu. Tur hende por participá. Sí. Sí. Ok, bon. Mama, nos ta ansioso pa wak kon e elekshon ta bai pa promé Mi ta wak bo e aña aki pa Miss Kòrsou. Ui, bo ta wak mi den públiko. No, mi ta ansioso pa wak kon e elekshon di nos hendenan, nos antianonan, kon nan lo bai bria riba riba esenario i pa finalmente tambe nan tambe ta forma parti na yüli di e elekshon grandi di Miss Universe Netherlands. Yes. Sí. Comensa Alexandra, um, danki. Bo ta un ratu, bo bin keiru cerca nos ei, bo bin tuma el sol un ratu. Just un tiki, just un tiki. Mi ta desea bo éxito den bo trabou ku bo ta haciendo ei, no? Danki. Mi ta kere ku bo sa ku nos tin um, Marco Zan i Willems ta Hulanda ku ta tene nos hendenan informá di tur bosan pasonan. Sí. Nos ta keda tene bosan, nos ta keda wak kiko ta pasando i nos ta pendiente pa e elekshon final. Danki. Danki Alexandra i danki na nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra. Te otro siman.